sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Elisabeth Arden Untold, parfüüm naistele 100 ml. Tasakaalustatud, kuid kerge lõhnaga naiselik Untold Elisabeth Ardenilt on parfüüm, mis sobib kandmiseks olenemata kellaajast. Rikkalik kooslus mahlakatest komponentidest muudab aroomi meeldejäävaks ja pihku püüdvaks. Lõhnas domineerivad järgmised noodid. Pirn, ambra, jasmiin, gardenia ja roosa pipar. Kui otsid isuäratava aroomiga parfüümi, siis kasuta võimalust ja soeta omale imeline Untold parfüüm Elisabeth Ardenilt. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.